568 ພ.ສ. 2025 ຈອມຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍໃນກາລະປານນີ້ ໝົດທຸກຄົນທຸກອົງແດ່ກໍຂ້າເທີນ. ເດີນໄປຫາພ້ອມກັນ. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma.